សូមជម្រាបសួរខ្ញុំបាទឈ្មោះរ៉ាន់រ៉ោជាគ្រូបង្រៀននៅសាលាបឋមសិក្សាស្រីបុលកេផ្នែកមតីសិក្សាថ្ងៃនេះខ្ញុំបានលើកយកមុខវិជ្ជាមួយទៀតគឺមុខវិជ្ជាជាសាស្ត្រពិសោធន៍មកបង្រៀនកូនៗពីចម្ងាយក្នុងមុខវិជ្ជានេះដែរមានគោលបំណងឲ្យកូនៗនឹងចេះវិភាគត្រិះរិះពិចារណាបង្កើតពាក្យថ្មីដើម្បីយកទៅប្រើប្រាស់នៅក្នុងជីវភាពរស់នៅប្រចាំថ្ងៃហើយការបង្រៀនរបស់ខ្ញុំមានអនុវត្តតាមវិធីសាស្ត្រន
ចឹងបើកូនកូនសុខសប្បាយចំណែកលោកគ្រូក៏សុខសប្បាយដែរណាកូនថៃកូននៅផ្ទះកូនបានមានបានលាងសម្អាតដៃហើយធ្វើអនាម័យខ្លួនប្រាណទេកូនបាទអញ្ចឹងបើធ្វើហើយរាល់ថ្ងៃឥឡូវកូនត្រូវតែបន្តធ្វើការអនាម័យខ្លួនប្រាណជាបន្តទៀតណាមុននឹងចូលមេរៀនយើងឥឡូវគូសួរមួយសិនកូនថ្ងៃមុនកូនធ្លាប់បានរៀនពីសោតអីកូនបាទអញ្ចឹងការថ្ងៃមុនលោកគ្រូបាននាំកូនកូនពីសោតអញ្ចឹងគឺគីសោតនៃការលាយលីពណ៌កូនភ្លេចនៅគាត់បាទអញ្ចឹងថ្ងៃមុនគឺយើងលាយពើក្រហមលាយជាមួយនឹងពើលឿងចេញពណ៌កាឈូកមែនទេគាត់បាទអញ្ចឹងឯនេះយើងចូលបន្តទៀតពីសោតយើងបន្តទៀតតែនឹងមុននឹងពីសោតឥឡូវកូនធ្លាប់ឃើញឥឡូវស៊ូមួយតើនៅលើសัตว์មិនហ្នឹងមានអីគេគាត់នៅលើដងខ្លួនមិនហ្នឹងហៅអីគេបាទអញ្ចឹងគឺរោមរូម៉ែនអញ្ចឹងថ្ងៃនេះគ្រូនឹងយករូម៉ែនមកពិសោធន៍ឲ្យកូនកូនមើលនេះអញ្ចឹងនេះគឺជារោមតែរោមហ្នឹងគ្រូបានលាបពឿស្អាតហើយណាបាទអញ្ចឹងគ្រូមានបានលាបពឿស្អាតហើយគឺពឿហ្នឹងពឿអីគាត់បាទពឿផ្កាឈូកមែនទេគាត់បាទហើយមានសម្ភារៈមួយទៀតគឺនេះអាហ្នឹងគឺជាសម្ភារៈនេះគេហៅថាគឺជាដុំថ្មកូនមានឆ្ងល់ទេថាតាំងថ្ងៃនេះគ្រូយកដុំថ្មឲ្យនឹងស្លាប់មើលហ្នឹងមកធ្វើអីគេគាត់បាទអញ្ចឹងមកធ្វើការពិសោធន៍ឲ្យកូនកូននឹងពិសោធន៍អញ្ចឹងមុននឹងចូលពិសោធន៍ឥឡូវគ្រូឲ្យកូនអានចំណងជើងសិនណាកូនណាមុខវិជាសាស្ត្រចំណងជើងពិសោធន៍ធ្លាក់លឿនធ្លាក់យឺតពិសោធន៍ធ្លាក់លឿនធ្លាក់យឺតអញ្ចឹងថ្ងៃនេះមុននឹងចូលដល់ការពិសោធន៍គ្រូមានរូបតំណាងពីរអញ្ចឹងដើម្បីមុននឹងចុះគ្រូឲ្យកូនកូនទស្សន៍ទាយដោយយករូបតំណាងនេះបិទនៅលើក្តារខៀនឲ្យកូនទស្សន៍ទាយថាតើសម្ភារៈហ្នឹងពេលគ្រូធ្វើការពិសោធន៍ទៅវាមានអីកើតឡើងណាកូនណាអញ្ចឹងគ្រូមានអានេះគឺយើងរូបតំណាងដុំថ្មណាគឺជារូបគ្រូគូតំណាងជារូបដុំថ្មណាកូនណាបាទហើយមួយទៀតគឺគូតំណាងជារូបស្លាប់សត្វណាគឺជារូបស្លាប់សត្វសត្វអីក៏បានដែរពេលកូននៅផ្ទះកូនចង់ពិសោធន៍ឥឡូវកូនពិសោធន៍ស្លាប់អីក៏បានដែរឥឡូវគ្រូស្លាប់គូស្លាប់សត្វហើយជាមួយនឹងដុំថ្មអញ្ចឹងឥឡូវកូនទស្សន៍ទាយមើលថាបើសិនជាលោកគ្រូយកសម្ភារៈទាំងពីរនេះមកដាក់អន្ទឹមគ្នាហើយគ្រូទម្លាក់ចុះក្រោមតើរវាងស្លាប់សត្វហើយជាមួយនឹងដុំថ្មពីរនេះមានអ្វីកើតឡើងនិយាយកូនបាទកូនថាទម្លាក់ទៅវាធ្លាក់មែនទេកូនបាទអញ្ចឹងធ្លាក់ខ្លះកូនមើលតាមួយណាធ្លាក់នឹងធ្លាក់យ៉ាងម៉េចបាទអញ្ចឹងកូនថាដុំថ្មធ្លាក់ម៉េចកូនដុំថ្មធ្លាក់លឿនអញ្ចឹងគ្រូសរសេរខាងនេះគ្រូដាក់ថាធ្លាក់លឿនហើយកូនមានកូនណាថាម៉េចទៀតឯងកូនបាទអញ្ចឹងកូនមួយទៀតថាធ្លាក់ស្មើគ្នាមែនគេឥឡូវគ្រូដាក់ថាធ្លាក់ស្មើគ្នាអញ្ចឹងធ្លាក់ស្មើគ្នាបាទអស់នៅគាត់បាទហើយកូនមួយទៀតថាដុំថ្មជាមួយនឹងរោមសត្វហ្នឹងគឺធ្លាក់ស្មើគ្នាមែនទេកូនបាទឥឡូវបន្តទៀតឥឡូវកូនមើលតទៀតឥឡូវកូនទស្សន៍ទាយមើលថាតើស្លាប់សត្វជាមួយនឹងដុំថ្មពេលយើងតម្លាក់ទៅមិនដែរកូនកូនថាធ្លាក់លឿនជាងដុំថ្មអញ្ចឹងគ្រូសរសេរធ្លាក់លឿនណាកូនណាធ្លាក់លឿនណាកូនណាថាមិនទៀតបាទអញ្ចឹងកូនថាធ្លាក់យឺតអញ្ចឹងគ្រូសរសេរមួយទៀតថាធ្លាក់យឺត
crew mình đăng tha ca tua tia bỏ cô nung trầm trầm như thế lưu tra thì dân tôi ca phí sót được ọc nhìn sân mê này gớt bà à lời dân mang tua tia hai con tua tia chẳng phí nâng tha đồng thmo thì lệ lươn hay thì lệ sở mở khỉa mùi tia con tha rồng sẵn thì lệ lươn hay mùi tia cái tha thì lệ dư đâm bay trong đăng ở căn tài chá má dân thờ thương mách à lời tôi ca phí sót được ọc nhìn mà à lời tôi ca phí sót cho mùi lực rú đôi lực rú dọc rú dọc mưa rôm sát đấy nè, ni chỉ rôm sát, hay ni chỉ rôm thọ. Chẳng rôm sát miên tầm hôm thông chiến ấy cái con. Rôm sát miên tầm hôm thông chiến đồng thọ. Bàn tay cua đang tha tớ cho là này cá thề bảo viên nó chẳng mạch tỷ. Ta, à lấy dương chập đào bị sọt trong mùi khi nãy lấy lực cua vô đài càng sầm bỏ lực cua nó cứ cần rôm sát hay đài càng chơi là bỏ lực cua nó cứ lực cua cần đồng cua đồng thọ và dương hay tầm lẽ prom khi tầm đó là con chăm sừng kẹt mưa thạp ta xong phải để tầng pin đi mùi ná thề lớn mùi ná thề dịu còn ná lấy chăm mưa mà lấy chơi rập cho lực cua mùi mất muối pí bảy bà à là con bánh máy sân kết mà ca bị sọt bỏ lực rưu hôm nay con chân con sân kết đằng ấy ta ta xong bởi áp bi đây là rưu tờ lệ ẩm mạnh mùi na thật lệ lươn chiếng con ấy ghét lệ lươn chiếng bà chân cứ đồng rưu cứ lực rưu tùm lệ prom khá nì chân đồng rưu lưu phăng môn đọc bê sạp tờ rôn sát nơi tên tón môn tón đọc rào mê con bà chẳng mù là hai này cả thể lươn thể dứt đòi xa tại đồng thông hoa tối miên tầm nguồn thuần chiến trong này rồn sạch thông miên tầm nguồn xa xa chiếm ná chẳng ai tự xong bà rẽ na cả đói ai tự miên tầm nguồn nguồn chiến xong bà rẽ mùi tiết cứ thể lươn sao bà này gốt bà á lấy dương màu nghĩa một cá xong để con con bán để con bán tua tia cho mùi lực rù sần á à lấy bánh mánh con tua tia hai tha xong và đẹp đẹp rù tập lẽ miền đồng thmó hai cho mùi nâng sạp sạch ná con tha đồng thmó lẹ lườn trời ơi con mánh trời ơi ba anh chắc bà trông tha rù cù hôm chùm vĩnh đồng thmó thật lẽ lườn chắc thật lẽ xa mà khả nế trời ơi con thật lẽ xa mà khả nế mình trông trời tê anh chắc rù ọt cù hề ná anh chăng ruột cù chăng bảo sân chị đồng thọ thề lươn chăng rồng sát thề mấy con thề dứt chăng cù cù chùm mấy thề dứt chăng thề lươn cứ ọt trầm trầm trở chăng con để tu ti thà thề lươn đồng thọ thề lươn cứ trầm trở là con thiên đại ở cha sao sao con ai mui mất mui pì bấy ở cha bà hai mươi tiết con để tu ti thà rồng sát là bậc rồng sát nắng cứ thề dứt tiệt ai ở cha sợ sợ khốn ai ngồi mất muối bì bảy ở cha hai chục con để tu tì tha đồng thọ nâng rôm sát liệt sờ khné có tiệt ai sợ sợ khốn ai đai sợ sợ rương ấy cái con cả han không cá chay chlong chỉ muối nâng lố lược kêu lại tiệt ai ạ muối bì bảy ở cha con cốn bứt chìa cái mén không cá bị sót cho muối lược kêu chẳng bê con nợ tía con thấy chạm tha xong bà rẻ để thông ngôn cứ thế lẽ lươn hay xong bà rẻ để xá cứ thế lẽ dứt chiếng xong bà rẻ đá ngôn chẳng bê con bà xong bà rẻ khả nông tía con trời bà giặt nha con á chẳng xong bà rẻ để thế lẽ lươn cứ bà giặt bà xa dương lươn xong bà rẻ nắng ngôn chẳng ai thế lẽ lươn nâng thế lẽ trời chương dương nước kháng kháng kà rộng chẳng cả bà xong bà rẻ con nợ tía trời tế bà giặt chung bố ca thật lệ rõ vào xong bà rẻ nồi hơi ca bà chóc còn thơ thơ mách tục đã xong bà rẻ ở đội đồng vĩnh liêng xong mát đáy thơ ảnh mạch luôn bà nợ mà xa chế chiên lịch chẳng ạ con không ca tư xin à vịt ồn chẳng mê riêng được bảo lực rú cư trợ bàn bằng chọc trầm năng nà cơ ná cư xin khâm tha con nâng tiếc con nâng bàn riêng bà to tít hơi chẳng buồn nè đè nè nè ảnh áp chế bà nợ tía dốc mê riêng được bảo nhóm nâng tư ảnh vua nâng ca bằng riêng con bằng than tiết nợ tía đòi ca dốc thề lươn thề dứt nâng thật phớ ca vị phía tờ lưu xong bà rẻ nơi khốn ông tìa đồ chí chán sạp priêng chân nè nèm côn tha chán nâng thật liệt vịt ngôn chân sạp priêng chân ai thật liệt môn chân thu ở côn côn nâng miền ca prong pro rồi giặt à côn chân xong rau ca vịt ổ nì cụ sân khơm tha côn côn nộp tía thơ ăn ở mai khuôn prán nói bàn xa trên nịch đồng bài chìa viếng bì chồng ngược xinh xinh chồng mũng môn châu kính
ដែលជាភ្នាក់ងារចម្លងមេរោគផ្សេងផ្សេងសូមអរគុណចំពោះការទស្សនាវីដេអូនេះសូមអរគុណ